Enos pen a nu pen Sunday school siama ahi ve. Amah pen Sunday school siama in ah Pasian thu um ngiat, a tate Pasian thu tawh zong makaih ngiat in ah, ciang amah pen, a nu pen ci ni, aman a nun pen nute i thupitna, nute i gimna tawlna pen tel lua hi cianga, nute ni pen bang cinga phutkhia dinga, Enos i nu in ah a lunggulh e maw, a Sunday school siama sep kawma lunggulh e. A tua pen tuni in ah hih Enos pianna thu, amah min pen Enos Jarvis hi in ah, amah pen May kha a date ni 1, 1884 mate, Westport, West Virginia, US a suak in ah, a nu le a pa pen Enos Jarvis le Grace Smith ci maw. Tua in ah amah pen sangmanna university pen Mary Braceworth University ci in ah tua tengah sangman in ah, ciang tua khit ciangah amah pen bang hanga nute ni bawl hiam mate, question khat om e maw. Bang hanga amah nute ni bawl hiam cih pen a nu i hong nusiat khit ciang ci, a nu bangci a nu pen damlohna tawh hong si maw, hong sih cianga a nu hong nusiat ciangin ah amah pen a nu ngai lua. A nu i a thupitna, a nun kha thu, leitung thu, amau unau teng a pattahna teng pen phawk lua cianga, hih pen ka nute ni pen bangci bawl nadingin ah hanciam ni ngei ci lungtup hong nei maw. Lungtup hong nei in ah tua teng pana hong hanciam ci ni. Hong hanciam in ah a nu i a sih khit May kha a date ni 10, 1908 kum in ah Andrew Methodist bangci nga church ah mate, tua tengah in ah a masa pen nute ni aman hong bawl hi. Tua hong bawl ciangin ah aman pen, hong bawl ciangin ah a nu i a deih mahmah pakkang maw, a nihna piang a pakkang omna. Hih pakkang pen a nu i deih mahmah pak ahi ve. A nu a itna tawh nute ni a ding aman hih pakkang a pia masa ahi ve man maw. Tua nute ni a bawl cil a hih pakkang hawm in ah tua tawh nute a pahtawina nei in ah, hih pakkang pen a lak, a ling a lakna bang gen hiam cih nu a nusiasate mate, nu om nawn lo, nute phawkna, nute itna, nute a zahtakna, honest na maw, nute a zahtakna tawh hih pakkang hi in ah, bangci a tua teng pana hong paisuk ci ni maw. Hong paisuk in ah tua pana nute ni a bawl pen hoihsa lua maw. Hoihsa lua in ah tua tawh man kumpite kiangah lai at kei ci ve, kum sial a nute ni bawl nadinga mate, holiday khat a bawl dinga bangci nga laikhak den ci maw, ni thupi a bawl dinga laikhak den in ah kum sim kum sim a laikhak ci. A tawpna ah ci, kumpipa, US kumpipa kua hiam cih leh, hih tengah, oh, Woodrow Wilson. Tua in ah tua a laikhak pen a simsim ciang lungkia lo a man laikhak khakna, a laikhakna tungtawn a tua i kumpipa Woodrow in ah a muh ciangin ah bang le bang le hih laikhak tungtawn in ah nute ni mate, ni thupi khat in ah e bawl nadingin ah ciaptehna nei ni ci in ah, tua ni pen May kha kal nihna pen nute ni bawl dingin ah tua President pa Woodrow in ah hong ciaptehna, tua panin ah tuni ciang dong pen nute ni a kibawl toto hi maw. Hih May kha kal nihna pen nute ni ci a kiciamteh to in ah, ahi hangin ah mate, tuate sungah pen nute ni May kha kal nihna zatna to, pawlkhat in pen nute itna lai pia mate, ahih kei leh pak khawng kipia maw, letsong khawng nute tua lungdamna, honest, ei zahtakna mate, ei itna lakna tuamtuam a maw, tua dan a kibawl in ah, tuate sungah bang pai to hiam cih leh Lai Siangtho mate, Lai Siangtho mun nih mate, tua ka hih to kawm Lai Siangtho mun nih ka phawk lak a bang hiam cih leh, tuni in ah nute pen ko zong nute, ei pawlpi sung bang pi nih nei hang mate, Pi Zen tawh Pi Dim tawh om hi hang. Nute pate kiteek thei mate, a teek ciangin ah, tuni in ah na nu na pa hong sep zawh loh ding om ding hi. Ni khat ni ciang a thahatna zong kiam om ding hi ne. Tua ciangin ah Pasian in bang ci hiam cih Paunak sungah, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in ci. Tuni in ah hih Lai Siangtho mun mate simkhawm tang nuam ing. Paunak a lian 23, 22 le Paunak a lian 23 le 25 mate simkhawm ngeingai dia. Hehpihna tawh mate hih. Na pa thu ngai inla. Kamta inla, na pianna nu lungdamsak in ci mate. Tuni in ah nute ni in ah mate, tate, i nu i lungdam kipak nadingin ah bang kisam hiam cih zahtak ding mate, zahtak ding, it ding. Nute, zani vei khat ni-in ah, bangci nga, siama khat i hun zat ka ngaihna ah bangci hiam cih, na nu na zahtak na itna in ah nambat thum om hi ci. Nambat khat pen it ding, a nihna ah zahtak ding, bangci honest ding maw, zahtak ding. A thumna bang hiam cih, kem ding, khuai ding hi ci. Bang hang hiam cih, e teek ciang heh huai ciang a, no i, e naungek lai-a, bangci nga, an e duh ciang a, e nu'n an hong bawlsak den mate, puan khong kheksak den. Tua dan mah in ah, nu le pa zong a teek ciang a, puan a leih theih loh hun, kampau bang ngawl lo hong pau hun dong om ding, van nidang dan a hong hat loh hun zong om ding. Tua ciangin ah, na nu na pa pen simmawh lo ding hi, it in ah, hoihtakin ah kemkhawi ding hi, cih pen tuni-in ah, hih kammal tungtawnin ah mate, i khangnote hi ta leh, nu e nei laite hi ta leh mate, nu nei nawn lo zong mate, a dam lai ci ni, tuate a zahtak siam dingin ah Topa'n thupha hong pia hen la. Ciang tua khit ciangin ah, hih nute ni a piankhiat ma hi a man. Hih pen ningkum a nute ni a man a kizeihna maw. Na hih teng a nute ni man kizeih ningkum a. Ina hiah, second Sunday in May mate, a tamzaw pen, i bangci nga, ngam 90 le a tungsiah in pen, bangci nga, nute ni hih kal nihna, May kha kal nihna pen bawl hi ci. Ciang tua khit ciang, March kha 21, tua pen Egypt lamah, hih Egypt khawng, Iraq, hua Syria, i hih ngam tuam ci ni maw, huate, a tuam teng in ah, March kha 21 in ah amau pen, nute ni bawl mate. Ciangin ah a thumna ah pen, March kha hih 21 man khin maw, hih man man khin ta piang. Piang nong hihsak lai diam. A nuai ah hih teng nute khempeuh maw, pawlpi sunga nute khempeuh hi ahi. Ina, tuni a hih nute khempeuh hi ina. Ciang tua khit ciangin ah hih fourth Sunday of Lent. Hih pen Mothering Sunday ci ina, hih pen, Rome lam, hih Roma lam, Ethiopia, hua lamah teng in ah, amau Mothering Sunday cih pen, hih nute ni mah pek a amau bawl e. Hih a bawlna pen, bang hang hiam cih leh amau pen, hih Nipi ni siangtho ci ina, tua Nipi ni siangtho amau pen paak pia ci e ve, paak, tuni a san ci e ve, Rose Sunday ci ngiat maw, hih paak san pia ngiat hi ci tua ni pen maw. Tua lamte in ah, tua dan a zang in ah, tua pen bang hang a Mothering Sunday bawl hiam cih leh, amau tua Isaiah 66 a neu 10, tua sunga Lai Siangtho sunga a la a a bawl mate, ni siangtho, ni thupi, praise, refreshment mate, tuni pen siangtho ni, tuni pen ni thupi hi ci ngiatna tawh mate, Rose hih paak hoih mahmah tawh mate, pahtawi ngiat a bawl uh hi ci. Tuate, tua khit ciangin ah, Thailand lam, hih Thailand lamte pen bang ni bawl hiam cih, August 12 ni, Russia, Thailand, Ethiopia, tuate pen in November, ciang Thailand in pen August 21, tua lo tengin pen November kha kal nunungna bawl uh hi ci. Tua lote ah pen, a nunung Thai gamten bawl maw. Ina, tuni ina, Mother Days ni ina, dena tate na nu a teek ciangin mate simmawh bawl kei in ci khin mate. Tuni ina ei nute mate question khat hong pia nuam ing. Kei ka nu om nawn lo mate. Ka piak nop hanga, ka hopih nop hanga, ka nu pen bangci nga hong za nawn lo. Ina, tuni ina ka nu ina, den ciang siamah nun bel Lai Siangtho sung hoih teng tawh gen ina, kei tuni ka nu i hoihna mate gen nuam ing. Ka nun bang nusia hiam cih leh, Pasian zahtak nading, number khat mate, Pasian zahtak nading ina hong nusia hi. Ina, pasal ka nei ina, 2004, pasal ka nei ina, ka nu ina, ei Zomite pen pasal ei nei ni ina, i nuten thupha pia thu ngetsak ina, van tuamtuam kengsak hi ven maw. Kei ka nun bang kengsak hiam cih leh, Lai Siangtho bu a lui mahmah, nidang a tai Lai Siangtho bu a lui le ZBC labu a lui kiukiu. Tua teng hel tawh mo ung kha. Tua teng hel tawh mo ung kha ina, tuni ciang dong Pasian kammal, Pasian phatna mah tawh Topan kan nuntakna thupha hong pia dinga mate, ka nun tua ka mo khak ni pen, ka letsong lianpi pen tua ka nu le ka pa kiang pan ka ngah ina, tuni ciang dong tua mah in kei pen hong Pasian mai-ah mate, Pasian phatna, Pasian min tawh kalsuannate hi leh ken nuamsa ngiat maw. Nuamsa ngiat ina ka nu i hong piak khaici, ka nu i hong ngut khaici pen tua mah. Ciang tua le piakkhiatna mate, sumpi piakzia, Pasian zahtak nading. ko pen ka pawlpi uh pen tanglai pawlpi pan khang in ah ko bel 11 hi lo in ah, e neih khempeuh Pasian a ding ci in ah, ka nu in ah vuan pan a ngah singteh hi zong, mate hih ka pa in ah, ka pa pen sum bawl ahih ciang a, hong ciahpih, a sum on khat hong ciahpih hi zong, ciang a ka nu pen tawlkhat sung mah pawlpi kem dan a bang ci a koih ahih ciang a, pawlpi sung pan nek le dawn a tuamtuam mate hong piak ciangin ah aman a nek ma in ah amah sang a uzaw, ahih kei leh amah sang a nambat khat Pasian a ding a pia masa mate, bang ci a, sum bang ka pa bangin sum tawh hong ciah hi leh, tua sum a ngahna sung pan ka nu in ah aman khen lian e maw. Hih pen cimawh huh, hih pen bang a pawlpuan a ding, hih pen siate ding ci, ko siate ding, nei ngiate siate ding khat, cimawh huh, dong huh ci dan a, tua dan khen a bawm teng ah viu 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 sa khen, tua khen khit ciang a ama zi pai ding, ko sang man ding teng pen hong pia pan ka nu in maw. Tua pen tuni dong tak pen ken zang kha zel e maw, tua pen zang tuni teng a zang hi ngei tua maw. Tua pen ka nu in tua kha e ci hong pia maw. Ciang tua khit ciang a ka nu in pen nung ah Pa Sang Pun a ZBC la bupi hong ci mah bang a, ka neu pan kipan, ka pau ka theih pan kipan ka mangngilh vet lo. Nitak sial a ko bang a le minute 5 ta thu ngen e maw. Tua thu ngen ma pen ZBC la khat ta hong sin sa den. Nungkal a nambat khat ka sak uh leh, hih kal a nambat khat, tua nambat khat pen ni nih ni thum ta hong sakpih den e. Tua pen a nambat tawh a la tawh pen Pasian hehpihna tawh pen a luat kingah siusiau e maw. Hong sakpih den in ah tua ka la sak khit uh ciang bang hih ka hiam cih leh ka nu in ah vantung thungetna hong hilh e maw. Hih vantung i thungetna hong hilh in ah tuni ciang dong pen tua thungetna, innkuan thungetna, Pasian phatna pen ka innkuan sungah Topa'n hong kizomsak suak in ah, tuni in ah ka nu i kei tungah hong piak khai ci mah bang a, tuni in ah pulpit tung hi zong Pasian mai ka din theihna pen nambat khat Pasian tungah, mate Pasian masa hi. Tua khit ciang in ah leitungah hong pattah hi ka nu hang in ah, tuni in ah om nawn lo hang ka nu ka pahtawina mate, tuni ka nu i itna lakna hong gen nuam in ah, tuni in ah nang le kei nu dinmun ah om hi hang. E tate hi ah nungak tangval zong om, naupang zong om. E ne le e tate ding bang khaici tuni in ah e tuh ding hiam, nute mate. E tate ding in ah Pasian a it nading, leitungah thupha a san nading in ah bang lamlak ding hiam ci in ah tuni tua question tawh mate hong koih nuam in ah, bang ci a, kicing khin lo, zong kihoih khin lo, nute ci zong kam zong kisiam lo, e kam zong manlang thei mah zong, e gamtat zong example zong amau a ding a deihzah zong ngah lo ding. Ahi hang in ah tuni in ah nang le kei Pasian in ah nu dinmun hong koih pen, e tate Pasian thu a nambat khat e makaih ding in ah tuni in ah hong zawn nuam ing maw. In ah Pasian thu mah tawh e tate makaih a hilh ding pen ci in ah tuni in ah tua tawh hong khup nuam in ah, e man khempeuh vei khat hong lak lai aw le piang. E pawlpi sungah nupi teng, e nu teng mate. Hiah nute khempeuh le a nuai a man nute khempeuh mate. Pasian in ah tate ding, pasalte ding in ah khaici hoih, Pasian itna khaici, Pasian a zahtak khaici a tuamtuam a tuh zo ding in ah nute khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la. Tuni in ah nute khempeuh Happy Mother Day, Happy Blessing Mother Day ci in ah hong ngen nuam ing. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen.